Thomas Dutronc, entre hommage filial et héritage musical, fils unique de deux icônes de la chanson française, Françoise Hardy et Jacques Dutronc, Thomas Dutronc porte un nom aussi prestigieux que chargé d'émotion. Depuis le décès de sa mère en 2024, le chanteur de 52 ans s'attache à faire vivre son souvenir à travers archives, récits intimes et hommages partagés sur les réseaux sociaux. À l'occasion de son anniversaire, le 16 juin, l'artiste a célébré d'une manière profondément symbolique, en ouvrant une précieuse bouteille de Château Cheval Blanc 2014, un grand cru de Saint-Émilion estimé à environ 700 €. Ce vin, qu'il gardait précieusement depuis que sa mère le lui avait offert, avait une valeur sentimentale inestimable. C'était le vin préféré de mon père, trouvé chez ma mère, qui me l'a donné quand elle ne pouvait déjà plus en boire, confie-t-il avec émotion. Très engagé dans la préservation de l'œuvre de Françoise Hardy, Thomas s'est réjoui de la voir figurer dans le classement prestigieux du magazine Rolling Stone, comme seule artiste française parmi les plus grands chanteurs de tous les temps. C'est la classe, s'est-il exclamé, rappelant que la moitié de ses écoutes en streaming provient de l'étranger. Mais malgré cette reconnaissance internationale, certains ignorent encore le poids de cet héritage. Lors du Grand Prix Sakem 2024, Thomas raconte une anecdote édifiante: « J'étais en coulisses avec des rappeurs qui ne savaient pas qui étaient mes parents. Ils ne connaissaient ni tous les garçons et les filles ni mon ami la Rose. Alors que la question du lieu de sépulture de Françoise Hardy reste en suspens, Thomas admet que son père, en charge du dossier, n'a pas avancé. Il faudrait que je m'en occupe, mais j'ai déjà tant à faire, confie-t-il au Figaro. Le projet, néanmoins, est en gestation. Ses cendres reposeront à Monticello, en Haute-Corse, face à la mer et à la maison qu'elle avait fait construire en 1967. Reste à choisir l'architecture du caveau. Rien ne presse, conclut-il avec une certaine philosophie. Et comme le chantait sa mère, on est bien peu de choses.